Hai blant, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r stori. Ein tasg ni heddiw yw i greu arwr sy'n mynd i ffitio yn ein calon ni fel hyn. Felly dwi'n mynd i greu un wan efo chi, gobeithio byddwch chi'n gallu meddwl am arwr eich hunan. Felly, dyma'r galon. Bydd arwr i yn cael llygaid, caredig, kind eyes, trwy bach smwt, a ceg sy'n gwenu fel hyn. Mae fy arwr i yn hapus, ond diwedd ddim wastad yn hapus. Mae pawb yn cael cyfnodau trist a mae hwnna yn ffain. Gwall cyriog. Dyma ni. Chi'n neud mor lliwgar â chi eisiau gyda llaw. Dwylo caredig hefyd gan arwr i. A thwaed caredig. Felly dyma ni. Bruce fy arwr i. Mwynhewch y dasg.